أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جليب الصلمانة أبا رمضان شو وف میوان غصیب قدر و قیمت چو همی سالا اف میوان هنه سردان آمد تو چیتن تشتی عجب اوه گلی بسلمان اف رمضان هنه هندک مروف و بومتینیتن و وقت چیتن جی اف مروف تنه دیار خوبتن. رمضان هنده دیار ناکتن که اف کت مروفکی باشی. وقت تایب رمضان دو گلک انسان هی دی گلک قرآن خینن و دی گلک مزگفت بهینه گریدان و دی گلک عبادت کن شف نویجا کن. وقت رمضان چو اف مروی تنجی دی برزبن. یانجی جنه که اف جن کهنه وقت بیت رمضان لباسه لباسه که شرعیه در سوکال سری لباسه که باشه بر یانجی اف جن کهنه دی خوبه شریتن مال نادر کمیتن بر نظر و گناه. وقت رمضان چون در سوک خودان تاویره هنه. وقت اف مروه هنه جی بینیتن رمضان چو دی جاره که دی قرآن دان تجهه وی دی بیشت از مزگفت لیک خلاص از قرآن جیک خلاص ساله که دی جاره که دی پویده او قرآن هنه خینه با جبر هنده زانات بیشن او مروه که بس رمضان عبادت رب العالمین کرد او نه علامت و نشانت مروه تنده نکو او مروه که ملتزم مروه که باشه نخیر، بلکه بیشتن پشتی رمضان دی دیار بید که اف مرو به هنه باشه یا نه، کده پشتی رمضان جی قرآن خینیت یا نه، کده پشتی رمضان جهت مزگفت یا نه، کده پشتی رمضان جی صدقات داد یا نه، کده پشتی رمضان جی منافسه کرد بو صدقات و خیر و خیرات الگر فقیر و هجارا هذا شيء قد دیار بده و مروه که ملتزمه. و اما اگر پشتی رمضان تو چوی و کسی که تو ندیدی تو برزه بویه و هشنیکو رمضان کدی تو دیار بوی هشنیکو اف وجه هنه سر و چاوه تنه هشنیکو رمضان کدی آن نمزگفته اوه نه نشانه ملتزمیاته بلکه گلک زانات بجنه في انسان تنه عبدت رمضان نه عبادت و نه قبل کنه اگر بس رمضان دو به نمزگفته قرآن پینن رمضان گلی بسلمان فرقش هی بدی تو یا تو منافسه که گلک قرآن بخینی گلک عبادت بیای بس نکوه که رمضان چو تدگل خوب ببتن. جبر هنده وقت بیجتن رمضان وقتی میوانه که وقت عالمه که تمز گرفتی وقت رمضان چو اف میوانه هنه ده چی تو اف کسی تنش ده چن خدا نمال دنین تمام خدا نمال که اوید بردوام تنمز گرفته. جبر هنده کسی که تنگزانه هید بیشتر از ده چه نزانم نویجم قبیله از ده چه زانم نویجم قبیل بیتن این اف زانه یعنی گوته في انسانه هنه هرگاه وقت چو امز گرفته تنویش کر وقت تو تیمار تو بیا گورین تو بیا گورین تو غیبت نکی تو نظر نکی تو خبرا نبیجی تو مال حرام نخوی تو بوهی و یعنی نخوش نکی اوش نکن وجه تقابل بو بشت این الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر هندی کن وجه بتن تبدی تا پشتش خراب و هندی که رمضان اجی گلی بسلمان رمضان مدرسه که بتن تبگوریتن نکو امو بس عبادت تداب که و خلاص پشت رمضان نه رمضان رب العالمین و بوما اینای دم عبادت تداب کین حتی هیوکادی حتی 11 هیویدی حتی رمضان تتبه دو ام تاید بین عبادت خود تعالی کین. Nebêjinê wela baş bû wela roja ji me vebûyî. Nebêjinê baş bû Remezan çûyî barê me sivik bû. Ne. Eger tu yê wisa bî eyşê te û barek bargiranî bîtin Remezanê henê, ev e tu mirovekî tu hema têye mizgeftê inna wecedna abaena kezalike yef'elun. Dayî bavet me wisa dikir tema me jî wisa dikir. Nizanim ku bû xêrek kir yan ne. Ji ber hindê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel gotiye we'bud rabbeke heta ye'tiyekel yeqîn. Gotiye tu ebdîn ya Rebbil Alemîn ke gotiye heta mirin ser te de têt. Ne gotiye bes Remezanê de. Sufyanê kurê Ebdullah têdenî pêxemberê Xwedê, bêjtayî pêxemberê Xwedê, bêjtin qul li qewlen fil îslamî bête la es'elu anhu ehedan gayreke ba'dek. Gotayî pêxemberê Xwedê, gotê tu axifnekê nîşan min det îslametiyê de ku bo min a baş bîtin, gotê ku piştî te ev pisyarê li kesekê dî nekê me ve. Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser wî gotê qul amentu billah thumma istaqim. Gotê bawerî bêje min baweriya bi Xwedê hey piştî wî îstîqamê ser bike. Nivêja bike û îstîqamê ser bike. Îbadetê Rebbil Alemîn ke îstîqamê ser bike. Îstîqamet çi ye? Yanî yê xweragir be. Ne rabî bihêliye be. Çunku Xwedê Teala di Qur'anê de gelek ayeta dibêjîtin İnnellezîne qalû rabbunallahu summe istaqamû fela xewfun aleyhim ve la yehzenûn. Ew însanekî dibêjin Xwedê Xwedayê me ye piştengî îstîqamê ser nivêje û îbadet û rojê û her xêr û xêratekî hey biketin gotê fela xewfun aleyhim bila vê henê netirsît wela hum yehzenûn û bila însanê tenê netirsin jî. Xwedê Teala ayeta Kurdî de dibêje pêxemberê Xwedê festeqim kema umirt. Tu xwe ragire wekî min emir te kirî, wekî min gote te nivêja bike, wekî min gote te îbadet bike, wekî min gote te rîsaleta xwe bigehîne. Nerobî piştî Remezanê bibiye mirovekê dî. Nerobî Remezanê caya ku diçe ser şolê xwe, haşa riye hewe, gelek însan wextê Remezan xilas bû, aha li cara ku diçime ser qumarê. Cara ku dida çim araqê vexwim, cara ku dida çim diziya bikem, cara ku dida çim haşa dîf namîsa alemekê bêm û biçim, cara ku dida çim hîla bikem, cara ku dê xeybetê bikem, nemîmetê bikem. Ev Ramazanê çi tesîr te nekiriye. Eger te he ev mirove bî, Ramazanê çi tesîr te nekiriye. Ema tu adî hatiyet Ramazanê de û tu adî jê derkeftî. Ji ber hindê Êkî ji selefa saliha dibêjîtin bitê kun ebden rabbaniyen wela tekun ebden ramazaniyen. Tu bibe ebdê Xwedê heta hetayî nebe ebdê Ramazanê tenê ew ke bes Ramazanê îbadetê Rabbil Alemîn key. Sehkerê gelek însanê hey wextê dibîte Ramazan maşallah dê Qur'anê xînîtin. Dê gelek Qur'anê xînîtin. Wextê Ramazan xilas dê Qur'anê dan de cihê wê ez û tu jê xilas. Kengî dê ku dibîne ve ço saleka dî. Ev dibte ebdê Ramazanê gelî Müslümana. İsa aleyhisselam gote ve evsani bis salati ve zekati gote ma dumtu hayya. Gote Rabbil Alemin gote vasiyeta min kirî şîreta min kirî gote ez nivêja bikem û zekatê jî bidem gote hindî ez ê sax bim. Aha Xwedê Teala wasiyeta te kirî gote te hindî tu ê sax bî ew kete îbadetê Xwedê Teala key. Dê nivêja key, dê rojiya girî, dê xêr û xêrata key, sedeqata key, dê bû cîranê xwe baş bî, bû birayê xwe baş bî. Dê çavê xwe diye feqîra. Ne bes Remezanê de minafizê bikey û xeyrî Remezanê de tu biye mirovekî dî bedil bibî. Ji ber hindê bûş rêhafî razîbûna Xwedê ser bîtin, rehmeta Xwedê ser bîtin. Gote bûş rêhafî ev ê êkêş mirovê zahide û teqwaye û tabiiye. Gote tu çi dibêjî gote hindek mirovê tey, gote tu Remezanê de gote gelek xwe zehmet den. Gote gelek îbadetê Rabbil Alemîn ken Ezze ve Cel. Gote wextê Remezan çû jî فإذا انسلخ فإذا انسلخ تركوا. Gote wextê Remezan jî çû gote ev îbadetê tenê têlin. Eger nivêje di nivêjê hêlît. Eger mizgefte nivêjê em bêjê cemaet dihêlît, xêr û xêrata dihêlît, minafisata dihêlîtin, îbadetê Rabbil Alemîn dihêlîtin. Îna çi got? Gote bi'sel qewm. Gote bi'sel qewm la ya'rifun Allah illa fi Ramazan. Gote ev qewmê hene, gote pîstirîn, xirabtirîn qewm e. Gote Rabbil Alemîn Ezze ve Cel nanyasît, gote bes Ramazanê de nebîtin. Wisa gelî misilmana Ramazanê de di hindek serûçova li mizgeftê bînî, wextê Ramazan çû, ev serûçovê tenê jî çûn. Ramazan wekî bayekê hindek mirov hatîn te mizgeftê. Xêr û xêrata piştî wextê çû, ev mirovê tenê jî çû. Di nabîniye ve. Ku ev yanê xêra gel mirovekî feqîr ket mustehîlat e. Ku ev însanê henê bêten nivêje ku cemaet ev mustehîlat e. Ku ev însanê henê bêten cara kodî gelteyê baş bîtin ser û çewet xwe gelte vekir mustehîlat e ve çû. Ev Ramazan e ku dî te bîn te ve xelas. Ev tosa gelî bisilmanet bêjne ev ebdê Ramazanê ne. Bes Ramazanê de ebdînê Rabbil Alemîn tin Azze ve Cel. Erê ma ne 11 heyvê dijê yê Xwedê Teala ne. Dest Rabbil Alemîn rast e Ramazan heyvekê û qedr û qîmet e. Bes Rabbil Alemîn negotiye te hemû bes Ramazanê de îbadetê bike ne. Her 11 heyvê dijê heyvê Xwedê Teala ne. Hindek rojê tê du hey şeş ew dehkê tenê ev zana dibêjin gelek xêr in. Dijnê rojiyê Ramazanê de xêrtirin. Ji ber hindê bêtin însanê berdewam bît eger eger Ramazanê wel min û te nekir bît ez tu ser Qur'anê berdewam bîn ser zekatê zekat û xêr û xwerat û sedeqatê berdewam bîn gel cîranê xwe baş bîn yan jî ev tiştê tenê xirab qumarê û areqê û haşa nazarê û xirabiya nehêlîn îzan ev tesîr çi tesîr min û te nekiriye. Ema ez tu yê çûet Ramazanê de adî û ez tu derkeftîn jî adî. Ne vêt ez tu gorî bin. Çunku medreseye, Ramazan medreseye Xwedê Teala bû metînî tef mêvanê henê salê carekê do ez tu çê bibînî. Do ne Ramazanê xilas tên carek dî bizivîne ser korê xwe berê be. Ji ber hindê êgê selefa dibêjîtin ez geş me hindek qewm ma hindek mirova bêjîtin wesa îbadetê Rabbil Alemîn kir Ezze ve Cel. Eger got bû vî mirovê henê sibehî dê tu mirî gotê neşiya sinetekê ji xwe zêde ketin. Eger got bû filan kes sibehî Ramazan e xwe neşiya sinetekê li xwe zêde ket. Neşiya ayeteke Qur'anê ji xwe zêde ket bû çunku berdewam Ramazanê û xeyrî Ramazanê de xwe westan îbadetê Rabbil Alemîn Ezze ve Cel gelek kir. Evroke gelî bisilman em bes Ramazanê de xêrat keyn. Bes Ramazanê de em piçekî welê tên îbadetê Xwedê Teala keyn. Wextê Ramazan çû jî dibînî carek din em çîne ser êko dua xwe be. Demê Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê ser bin mirî bêjîtin İmam Ömer gotê wallah got her kesekî bêjî tê Pêxemberê Xwedê yê mirî gotê vişî lê henê di serê wî lê vekem. Ne Ebu Bekir hat razîbûna Xwedê ser bîtin gotê ya Ömer gotê rast e rîne xwarê gotê rîne xwarê ya Ömer İna İmam Ömer İmam Ebu Bekir çû ser minberekê û axaft. İna ev axaftina henê çi got? Gotê men kane ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden qed mat. Got her insanekî ebdîniya Muhammed kir bîtin silavet Xwedê ser bin gotê hindîke Muhammed e gotê mir çû. Gotê we men ya'budullaha fe innallaha fis semai hayyun la yamut. Got her insanekî ebdîniya Rabbil Alemîn ket azze ve cel Xwedê Teala li esmana berdewam yê saxe û Rabbil Alemîn çi carekê jî namirîtin. Eger te ebdîniya Muhammed çi wextê pêxemberê Xwedê mirî silavet Xwedê ser bin gelek û İslametî hile gotê Muhammed mir û xelas. Hindek çûne ser şûle xwe berê ve wekî berê zivrî neve ya şova hemû pêxemberê Xwedê mir İslametî jî xelas. Wextê Ebu Bekir ev axin henê gotî hemî jinî ku hişyar bûn ji ber hindê êkê ji zana ev vê axifina henê dubare ketin ser Ramazanê. Bişti men kane ya'budu Ramazan fe inne Ramazan qad inqada. Her insanekî ebdîniya Ramazanê ketin dîke Ramazana Ramazan çû. ومن يعبد الله فإن الله في السماء حي لا يموت. بس هر إنسان که عبدين رب العالمين كت عز وجل خود تعالى العسمان ويساخة بردوام هوشته هيا. نبيج رمضان شو از القرآن جيش خلاص. نبيج رمضان شو از مزگف جيش خلاص. نبيج رمضان شو از جيران خو جيش خلاص. نبيج رمضان شو از صدقه لك خلاص. نبيج رمضان شو خلاص از ویری و چو بخونه نه هیتی مگه کسی که نه. پشتی رمضان دو فکر تو هیچ باشتر بیش رمضان دو چگو رمضان بوده بوده مدرسه. اجبر هندی گلی بسلمان آزانت بیشن ده تو هوا سازانی کو عبادت تقبیله کو پشت رمضان بیشت توی بردوام بی. ام ده خودش رب العالمین رب العالمین روجی و نفیج و عبادت ما هر عبادت که ما که بیت رمضان ده رب العالمین شما قبیل که بیتن و پشت رمضان جی استقامه و ثبات بیت ما کو هم سر و عمل تنه بردوام بین آمین والحمد لله رب العالمین. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وعلى آله وصحبه ومن والاه. يودي جلي بسلمانا ام بيجنا برمضان ده خلاص بوين پیغمبر خود صلوات خود سر بن بو ما بحث شش روزات کتن. اف شش روزت پشتی رمضان کو چند خیرن خیروی چند دو مزنه. پیغمبر خود صلوات خود سر بن حدیثه که دو بحث کتن بجیتن من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. او انسان رمضان بگریتن رمضان بگریتن و با شش تنه پشتی رمضان جی بگریتن کو شش روز تیب روزی بی بجیتن هر وقت سال همی روزی بی. امام نووی راضی بون خود سر بیتن رحمت خود سر بیتن بجیتن والحسنة بعشر امثالها بیت هر خیرتی بیت بدهانه. اجبر هند رمضان داجی هر روزی کو تا گرتی بدل دهانه. تسيه روزا في ده كد بنا ده هي رمضان بدل ده هي و هر وقت توی روزی. پیغمبر خود صلوات خود سر بن بیت صيام شهر رمضان بیت بأربعة أشهر بیشتن هی و رمضان بیشتن بدل ده حیوان کو توی روزی بی بیت وستة أيام بعدهن بیت بشهرين فذلك تمام سنة. هی و رمضان بیشتن بدل ده حیوانه و او در او شش روز دیوی تو گیری پشتی رمضان دا و ششتن اوجی بدل دو حیوانه بیت وستة أيام بعدهن بشهرين. چونکو اوه تنه شش روزن شش لگدانی ده کرده بنا شست اف شش روز تنه حسب اوج بنا دو حیف. اگر بگو بجنه ایکش دنیا دو بجنه ایکش فلان کس تو شش روزا ولا شولی از دی بوده حق دو هی حساب کن. اف مروف هنه اگر تو بیش نا چیتنده تو بیش مروفه که عاقل نینه. اگر اف مروف هنه وی دلیوانش خود کرده تو بیش مروفه که حاشا جاهل و نزانه. بس اگر اف مروف هنه بچید ده عالم بینه والله فعلا مروفه که عاقل بود زانه بود. اگر شش روزا رب العالمین بومنو تحسیب کردن کو از تو بدل دو هیوای پروژه اگر از تو باش شش روزه تنش خوب کن از تو خسارتین. جبر هنده وقت رمضان گرت اف روزه تنش بگیره. اگر تو بیجی از شولم اسبوع همیت شولنینی اسبوع همیت هم روزه شولنا که بلکه دروش مینن و روزه تنه بخوباش شش تنه بگیره خیرا دو حیوانه. جبر هنده پیغمبر خود صلوات خود سر من گفت اوی باش شش روزه بگیریتن گفت هر وقت دو حیوان بروژی. بس گلک انسان ویره هیده بسیار کرده بیشتن پا من هندک روزیت رمضانت خاری یانجی جنکک یا کفتیت عذرا ده هیو رمضانه هندک روزیت خود خاری دهن پوستان کشندن یانجی ظلامه که اوی هنه مسافر بوی نصاف بوی هندک روزیت خود خاری ده بیشت از چیش که برای بگیرم آیا اوی رمضان قضا کم یانجی افشش روزیت هنه زانا مجاله که بلفره دو شوله هنه بیشتن اگر ظلامك بزانیتن و دوه هیو هنه شیتن چند روزی خورنه ششن پنجن چارن اگر شیتن گوته بلو دشکه که یه فرض بگیرید چون فرض مهمترش سنته. بس اگر اوه هنه بزانیتن و یه توی گلکن آن مجالینه آن یه سفره که داینی نساخه گوته بلو کو باششکو بگیرید چون اگر اف هیو خلاص توش خیر و باششکو خلاص بوی. بس اگر روزی دیت رمضان ما بن تو شی رمضان حتی رمضان کو دی بگیری و بو جنکی جی هر وصا جنکی هر روز دی بیجن حالت که عذر کو بو چه بوی دی بیجن کاش روزی خود چه بکم ام بیجن بیجن کو هنه وی خیش کو هنه اگر تا مجال نبیدن تو روزی کو همیا بگیرید وی هی ودا چون کو مجال نینه دیدم خوب شش تنه گیری. اگر تا مجال هبیتن بیتن اولیت رمضان بگیری. زانت بیشن کچوان بو انسان تخازیتن کچوان انسانی مجال هیا دواسا بخو گیریتن. ام دخوازش رب العالمین که رب العالمین روجیت ما قبیل کردن عبادت ما قبیل کردن دخوازش رب العالمین که رب العالمین ول ما بکتن و ام باشش روجیت تنشی بگیرین شیان بدم هزب بدم داخل و بهایویل تنشی المناچیتن. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنة رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.